Hello everyone and welcome to another episode of 裏技英語. My name is BJ Fox and this is my co-host てるみ。ポッドキャスト裏技英語をお聞きの皆さん、こんにちは。どうも石井てる美です。よろしくお願いします。イエーイAnd as you can hear from the round of applause, this is a live episode. We are here in Shibuya's Tokyo Comedy Bar for a very, very special live episode, てるみ。なんと今回10回目の公開収録。Is it 10th? It is 10th 裏技英語 LIVE 記念すべき10回目の公開収録なんですよ。皆さんありがとうございます。やったBut this is even more special because we have got a special announcement today. A special announcement Special announcement? Later in the episode, we will be announcing the first ever 裏技英語 The Book. 裏技英語 The Book はいなんと出版いたします。 Yeah, so big announcement. We'll talk about the details a little bit later. But before that, we're going to tackle one of the most common words used in Japanese business. はい、日本のビジネスシーンでよく出てくる言葉いろいろありますよ。前向きに検討しますとか、はい、申し訳ございませんでしたとか。This word, I think I see it most, usually with a 社長社長 at a 記者会見。記者会見で社長さんがなんか頭を下げているとか、そんな Weeping gently. Weeping? ああ、ちょっと目に涙を浮かべながらBowing, yes. It's, 謝罪フレーズですか？ the word is 責任。ああ、責任を取ってとかね。隕石なんて言いますよね。隕石隕石辞任とか。Okay. 隕石辞任って、あれ隕石辞任って合ってます？なんか。Does that mean quit? Take responsibility and leave your job? 責任を取ってやめることを隕石っていうのかな。隕石辞任で合ってるか。ダブルミーニングかな。大丈夫ですかね。隕石辞任。そう。Okay. 責任を取ってやめる。Okay. そう。Well, and what we want to look at is how you translate this word 責任 into English. Well, that's easy. What is it? Responsibility. Well, I would argue it is sometimes, but not always. Not always. 責任は responsibility っていう訳で間違ってないけど、意味、文脈によっては別の言葉の方が合っている。That is exactly what we're going to be talking about today. Okay, てるみ。はい。Let's take a look at the word 責任。はい、責任。Because I think Japanese business people love to talk about 責任。責任は誰に責任があるかとかね、責任を取りますとか、責任者呼んでこいとかね。Yeah, 責任者呼んでこい。Okay, let's make sure that let's talk about how to say 責任者 as well. I don't think it's in the script, but let's talk about that later. そう、いろんな文脈でとかさ、例えば10年間付き合っててさ。Yeah. I become like 40 years old and you 40 years old and you suddenly なんかもう別れたいって言ってきて、私の10年間返して責任取ってよ。 Really? Yeah. Would you say that? Sorry. いやでも have you said that? I haven't said that, but なんかドラマとか、例えば何年も付き合っててもう当然結婚するんだろうっていう時に、例えばなんか別れ話とかになったら、じゃあ今までの何だったの？責任取ってよみたいな。私の人生の責任取ってっていう。But I'm trying to think what action can that person take? 結婚？ Would you want to marry that person? いやもう嫌だけど、そういった場合どうするんでしょうね。だから手切れ金とか、マニーとか、わかんないけど、なんかそういう時にも責任って言葉は出てくるし。あなたのせいにする、人のせいにする。Blame, you can blame someone. 責任。でもね、その恋人が別れる時の責任を取ってよはよくわからないな。ね、なんかいろいろなところで使われてますね、この言葉ね。Yeah, it is. I think it's all over Japanese society. 責任。We were talking before the show a little bit about the Takeshimaya
ケーキ事件。高島屋のケーキ事件のお話ねしましたよ。And everyone in the news, Yahoo News, wanted to find out who has the 責任。結局誰が責任者か、どこに責任があるか。Yeah. だからどこでうまくいかなかったのかっていうことを洗い出そうとしてたんでしょうけどね。Yeah. ケーキがうまく作れなかったのか、保存してた時間が短かったのか、which part went wrong ってことを洗い出そうとしてたんでしょうけどね。Yeah. And in this conversation so far, Yeah. I've been using the word 責任, Yeah. not the English word. そうね。Because I think, how would you translate 責任? なんか学校で勉強してると、責任は一応 responsibility っていう風に一旦覚えるけどもね。Yeah. So in that case, it would be like, who is responsible for the cake? Who's responsible for the cake? Yeah. Or maybe you might say, where does responsibility lie? Where does responsibility lie? Yeah. But I would argue in this case, that is incorrect. そういう時にこの responsibility って言わないんだ。Yeah. You would not say responsibility. You would say anyone in the audience? こういう時に誰に責任があるのか。You wouldn't say responsibility. 剛さん。The song of Michael Jackson. Who's bad? Who's bad? てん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 。I love it. He's taking responsibility to make sure that our guests have a joke to laugh at. Who's bad? Who's bad だ。Who's bad? そういうことです。すごい。剛さんありがとうございます。すっきりしました。日本人が責任者呼んでこいとか、その責任の所在をとか、さっきのディレクター、プロデューサーが責任は僕が取ります。もうそれは Who's bad ってなった時に、I'm bad ってことでいいよってことなんじゃないのそれは。I don't know if you could say that in the... 言わないよ実際には。What you would say, actually what the answer is, you wouldn't say who is responsible, you would say who is accountable. Accountable. Where does the accountability lie? Where does the accountability lie? Oh, I just wanted to say Man in the mirror. Yeah. probably. Probably, yeah. 自分だよってこと Yeah. I'm talking to the man in the mirror. Who's bad? っつって。Yeah. 自分だっつって。そういうことマイケル・ジャクソンのね、詩は奥が深いですね。Anyways. So, this is the question. Responsibility versus accountability. These are very two similar words, but have a key difference. はい。responsibility と accountability。多分ね、日本語で辞書で調べると、responsibility は責任。Yeah. accountability はよくね、説明責任。説明責任。っていう訳が出てきますね。accountability 私は大学の研究でよくこの accountability そのなんか公的なお金を使ってなんか街にインフラを作るだけどその使い道をちゃんと accountable にしましょう。Okay. Can I ask our Kiwi guests, what is your understanding of the difference between the words responsibility and accountability? I think we get it mixed up ourselves as well. Yeah, I think we do. Yeah. We kind of use them interchangeably. But I would say, basically, responsibility is taking sekinin for a task. You're responsible for doing a task or managing a process. はい。responsibility の責任というのはタスクに対する責任。今からこれをやるというやることに対する責任とかプロセスをマネージする管理する時の責任。Yeah. Where accountability is for the results. accountability はもうすでに出た結果に対しての責任。Yeah. So is it like これからやることに対しての担当者とか、like 役目を負ってるってこと Yeah. Or like, okay, here's maybe an example. Yeah. Let's say there's a project at work. Yep. Your team is responsible for that project. チームがプロジェクトに対する責任がありますと。But ultimately, the team manager is accountable for ensuring that the project finishes on budget on time. That's a result. プロジェクトがちゃんと予算内に時間通りに終わるその結果に対する責任を負うのがマネージャー。Yeah. だからなんかこれからやる作業に対しての責任かもう終わったことに対する結果に対する責任か、Yeah. みたいなこと Exactly. Okay. So that, press conference with a CEO apologizing, crying,
they are taking accountability for the mistake or the scandal. はい。じゃあ社長さんが泣きながらなんか頭を下げたりだとか、なんかスキャンダルに対していろいろ。Did you say scandal? I did say scandal. はい、スキャンダルに対して、だから高島屋の社長が出てきて謝るのがなんか遅かったとかありましたよね。まあきっとね、その高島屋があの場合はアカウンタブルだったと思うんですけれども、その場合はだからアカウンタブルってことなんですよね。そのこうなってしまったという責任に対する説明を負っている、説明責任を負っている人がアカウンタブル。Yeah. ということね。Yeah, and often accountability comes with a cost, like whether it's a resignation or, I guess you could say, in the case of Johnny's Jimishaw, they are accountable and they're paying. I think they're paying. Are they paying money? They yeah, are, they are taking accountability. はい。というわけで、アカウンタブル、責任がある場合は何かのコスト、代償を支払うことになる。例えば役職を引退退くとか、お金でもって償うとか。Yeah.っていうことね。And even in a smaller case, if you're the team manager and you're accountable for the results, there might be maybe not a financial cost, but if you don't deliver, there might be a cost in terms of maybe bonus not paid, そうね。昇進できないとかね。Yeah, you don't get a promotion, like you say. Yeah. So like I've been in meetings in Japan where we are discussing a project, and often like maybe have you ever been in a meeting where everyone's like.Who's going to take responsibility? 責任 Who's going to 責任取りますか？それプロジェクトの前にってこと？ Yeah, who's going to take? リーダーは誰ってこと？ Yeah, or who's going to like be in charge of this project or certain aspects of a project? 責任者が誰？責任者ってこと？ Yeah, I would also argue there you should be saying accountability. Like who will be accountable for this KPI? Who's going to be accountable for this project? この KPI に対して誰が責任を取るかっていう。Yeah.これはただなんか担当者を決めるのとかとはなんかね It's kind of different, yeah. In charge of って言葉もあるじゃない I'm Yeah. in charge of なんとか Yeah. それとはまた違う That would be responsibility. In charge of. I guess Okay. in charge of you could use for both. へえ I'm in charge of I'm in charge of the project. I'm in charge of delivering the project. They're slightly different, aren't they? One is a result, one is a project. もうよくわか God, んなくな I'm getting confused now. I'm getting よくわ confused. かんなくなってきたよ You could say it's not black or white. It's just human nature. Will you be there? だからね Don't stop till you get enough. Don't stop till you get enough Yeah. So lastly beat it Anyways Okay. So fundamentally, I do think if it's a result, a KPI, at the end, you're taking accountability. If it's a process or a task, it's responsibility. はい、終わったことに対する結果のその責任、Yeah. よく説明責任って言いますけれども、そのプロセス終わったことの結果に対する責任は accountability、Yeah. これからやる作業とかそのプロセスに対する責任は responsibility、それは担当者ってこと？責任者？担当？ Okay, let's answer that question. And how would you say 責任者? How do you say 責任者 in English? Honestly, I would say the person in charge or the person accountable. Who will be the 責任者? Who will be accountable for this? Who will be the person accountable for this? そこで出てくるのは accountable なんだ。Yeah. じゃあ何かうまくいかなかった時にはその人が責任を取るってことね。OK。責任者。責任者。Good word. OK。担当者はじゃあ responsible って感じ？担当者ってさ、Probably, yeah. ね、もっ Who's と in charge? ライトよね。Yeah. I'm in charge of なんとかかんとか。Yeah. Excellent. Yeah. So 責任者 is the person accountable. 担当者 is the person responsible and in charge. そうね。Yeah. だいたいブラックホワイトじゃないにしてもそんな感じ。And on a CV, which would you use? I would often use I was responsible for because I was managing a process. CV なんかに履歴書とかに書くときには I was responsible for はい。自分はこういったプロジェクトを担当してました。Yeah. そういうときは I was responsible for Yeah. I was accountable for って言わないよね、なんとか、 Yeah, he なん would となく say, ね。yeah. Usually, you often use accountable for negative stuff. そうね。Because after the fact. でしかもネガティブなことが起きたときにじゃない？ Yeah. だってすっごいプロジェクトが成功したときに Who's accountable for this? とか言って言う？ No. 言わないよね。No, you これ手柄は誰のものだみたいなときには言わない、使わない。
Yeah. やっぱちょっとネガティブな時なんだね。はいはいはい。OK。So, why are we talking about 責任 accountability today? はい。そもそもなんでね、責任の話を、accountability の話をしているんでしょうか？ Well, it's because today, right here, right now, we are announcing 裏技英語 the book. はい。私たちは本日、裏技英語 the book のアナウンスメントを、はい、しております。I think because often accountability comes in different forms, okay? Like e.g., you might be, e.g., for example, you might be the person who has to explain. What did you say? 説明責任. That might be just the level of accountability you have to explain afterwards. はい。プロジェクトの後に Yeah. 責任、説明をする責任。Yeah. But let's say, what was the word you used? 隕石責任? 隕石辞任? 隕石辞任. Where often you see that in sport or like in the World Cup when, Japan loses again, then the kantoku, the manager, has to take 責任. He's held accountable and he resigns or loses his job. そうね。サッカーなんかでは試合に負けたら監督が辞めさせられたりとか、会社でも社長が辞任して責任を取りますとかね、ありますよね。And often what holds people accountable are deadlines. はい。What holds people accountable? Hold 誰々 accountable. これはどういう意味ですか？ As in, what ensures that they do their job? What ensures that they deliver on time? その人がちゃんとその仕事をすることを確約するもの、ちゃんとその責任を課すもの。Yeah, and often it's like a deadline. You're like, I need to do はいはいはいは this い。by then. And if I don't do it, Yeah. then I'll be held accountable. So often, you need to do X, Y, Z Yeah. by this date. And if you don't do it by this date, you'll be held accountable and something bad will happen. Oh, you are held accountable っていうのは、あなたはこのデッドラインまでに仕事を終えられなかったら、それの説明責任を負いますと。Yeah. なんでできなかったのってこと？ Yeah, or something negative. Like, for example, the podcast. We do a podcast every week. And the fact we say it's coming on Monday almost holds us accountable. Like, if we didn't send it out on a Monday, maybe some listeners might leave or maybe some listeners might complain on Twitter. So that having a deadline, having a schedule actually holds you accountable. はい、そうやって締め切りを設ける。ポッドキャストだったら月曜日に配信しますっていう、そういうルールがあることで hold us accountable。私たちにその責任がある状態になっているってことね。Yeah. Is that right? Yeah. We have the responsibility to not to break that promise って感じ。Promise. And also in our New Year's resolution episode, はい。we introduced a phrase called accountability partner. Accountability partner。はい。Which is like sometimes if you're going to the gym, if you don't go to the gym, you have to explain to your friend, your accountability partner. Or in a more serious note, if you're, let's say, trying to give up alcohol, you might have an accountability partner who, if you drink, you talk to them and they tell you off. ああ、ジムに行くって決めたら、アカウンタビリティパートナーを作ったり、お酒飲まないって決めたらアカウンタビリティパートナーを作っといて、それを破ってしまったらその人に対する説明責任が自分にあるってこと。And sometimes not just even 説明. Sometimes, like I know some of my friends, if they don't go to the gym, they have to donate to a charity. That's the rule. If they don't go 5 times a week, they have to donate to a charity. へえ、ジム行かなかったらチャリティーに募金するとか、そんなルールも作ってる人たちがいるわけね。Yeah. Now the issue we've had with the 裏技英語 book that we've been talking about for 3 years. はい、裏技英語 The Book 本を作ろうっていうのは実は3年前から計画していました。結構序盤からですよね。Yeah. いつか本にしようって言ってましたよ。But the issue is there's no external deadline. はい、そう締め切りがないものでね、こういつでもいいとなるとなかなかね形にするのは難しいんですよね。Yeah. So we are announcing it here today. The release date will be はい、リリースデートでございます。June the 3rd. June the 3rd! June the 3rd! 6月3日 On the 250th episode, we will be releasing this book. And if we don't do it, all our listeners can hold us accountable, okay? はい。皆さんが私たちがどう説明責任を取るのかを見ていてください。And we're going to take it one step further. We are starting pre-orders today. Today! 本日予約開始となります。Thank you. 早速手を挙げてくださってすごい。
And once we have your money, we have to do it. We have to do it because we've got your money. いや本当そうですね。お金いただいた以上は絶対にやらなきゃいけないですね。こうなったら。It's a little bit like crowdfunding. はい、クラファンみたいな感じ。Yeah, a little bit like crowdfunding. That's how crowdfunding works. You give us the money, and we have to deliver and be held accountable for what we've promised to do. そうですね。お金をいただいたからにはもう約束したものはね、ちゃんと提供するっていうことですからね。So this is the book, okay? The book is called 裏技英語 Thriving and Surviving in the International Workplace. おー、Thriving and Surviving。最初ね、このポッドキャストのテーマはね、How to Survive in 外資系企業ということで、大変な外資系企業をいかに生き抜くか、サバイブするかっていうことだったんですけれども、まあそれってよく考えたらネガティブだよねと。Yeah. ギリギリ耐え抜くので、まあちょっと私がね、どうやったらサバイブできるかっていうねそういうふうに最初提案したからそこから始まりましたけれども、いやそこで生き生きと仕事生活を送ろうじゃないかということで Thrive の方がいいですねって話になりました。And it will be a collection of our thoughts and learnings for the first 250 episodes of 裏技英語 plus the 100 plus episodes of 基本のKEY. すごいなかなか濃いコンテンツですよ。Yeah. この裏技英語250エピソード分、さらに私たちの姉妹ポッドキャスト外資系裏技英語基本のキー、こちらも100エピソードをお届けしましたし、まあ、1週間にね3つのエピソードを作ってましたから、結構濃厚ですね。100エピソード Is that 100 week or 100 episodes? No, I think it's about 100 100 weeks. Yeah, probably そうだ 100 よね。 weeks. だから Yeah. 300 episodes と言い換えてもいいぐらいよね。まあ、350週分ってことね。But it's not just going to be a textbook. It's not just a list of 裏技s. It's going to be part textbook, part management theory, mindset, drawing on the experience of both me and Terumi. はい、テキストブック。まあ、今までの裏技英語、こう一覧で見れたらね役に立つなって私も思ってたんですけれども、もちろんそれも掲載してありますけれども、それだけじゃないですね。マネジメントについてですとか BJ と私の経験に基づいたちょっとしたコラムだったりね、はい、そういったことも盛り込んでおります。It's going to be designed and produced by producer Ruben. はい、ということで、デザイナーはプロデューサールーベン。はい、イエーイ。So I guess I'll take accountability for the design. Yeah, you take accountability. We might actually we're going to get the person who designed our logo to design the book. はい、ロゴをデザインしてくださったデザイナーさんも加わりますと。Yeah. はい。100% self-published. はい、自費出版となりますね。Which kind of speaks to our philosophy on the podcast. You know, in the end, you can't just wait for a publisher to come to you. You have to do things yourself. そうですね。なんか大手出版社がね、うちから出しませんかなんて声をかけてくれるのを待つのではなく、自分たちでもやってしまえということですね。何かやりたければ自分から動きましょうという、このポッドキャストのフィロソフィーと通じるではないかということですね。Yeah, and this this image is an emoji. これはイメージです。イメージです。 How do you say that in English? Emoji? It's a mock-up. A mock-up. This is a mock-up. This is not the final version, but it'll be this kind of design. And it's not on sale yet. The release date will be the same Monday as our 250th episode. はい、ということで250エピソードが配信される日が6月3日の月曜日、その日にリリースとなります。And we'll be holding a special launch event on Saturday, June the 1st here in Tokyo, in Shibuya, Tokyo Comedy Bar. はい、6月1日土曜日にここでローンチイベントを行います。出版パーティー出版パーティー、launch event, release event. Release event、出版記念パーティーみたいな感じ、はい。And just for Tsuyoshi, on the June the 10th, we're going to do the same event in Osaka. Yeah. はい、そうなんです。その1週間後の6月10日には大阪でイベントを開催しますので、まあ、どっちもとも来ていただいても、ありがとうございます。はい。というわけでそうですね、リスナーさんで日本の西側に住んでらっしゃる方でしたらね、大阪の方に足を運んでいただけたらと思います。So, where in Osaka? Absolutely no idea. No idea? Yeah, we'll cross that bridge when we come to it. じゃあまあ場所は追って探すとしまして。Yeah. はい、So if any listeners have any ideas, おすすめの場所があったり、お店持ってらっしゃる方とかね、うちでやったらどうですかとか、ここいいんじゃないですか、知り合いのここいいんじゃないですかとかね、そんな情報をお持ちの方お待ちしてます。And there are different ways to
accountability fund. This not crowdfund. We're going to call it accountability fund. Accountability fund. それは我々の造語ってことですか？ Yeah. はい。So the original copyright 裏技英語。はい。accountability fund。さまざまな方法というかいくつかのオプションがございます。There are five levels. You can buy the book and it's 3,000 yen. はい。この本は一冊3,000円です。If you want to support us more, you can get a signed copy for 4,500 yen. この3人のサインの価値は1,500円あるでしょうか。Hopefully. There's another option, and it's 2 books, so 1 signed. You know, sometimes maybe you want to give a book to a colleague that you want to maybe communicate better. ちょっとこの同僚とは英語での会話がスムーズにいかないなと、裏技知っててほしいなっていう時にはこうスッと Just put it on their desk. スッとこの本をあげましょうということですね。じゃあ2冊ゲットできるオプションが7,000円の。Yeah, and then also you can buy a launch event ticket plus a book which will be signed in person for either Tokyo or Osaka. はい、東京、大阪どちらでもなんですけれども、ローンチイベント、出版記念パーティー参加券プラスサイン入りの本、ということですね。Yeah. So sign in person ってこと？ Signed in person, yeah. その場でサインを書かせていただくってことですね。Yeah. はい。So, we have said it now. Please hold us accountable. You can find a link to the purchase page in the episode description and on our social media. And we have the production schedule ready to go. So it's all looking good. はい、ということでこのポッドキャストの、概要欄にもリンクをつけておきますので、そちらからもう予約を受け付けています。はい。So it has started, right? It has started. そういうことですよね。もう予約を開始してますので、ぜひそちらから詳細をご覧ください。Wow! Big steps. New Year's resolutions in action. もう先送りできない。No more procrastination だね。Yeah. So, everyone, please hold us accountable. I will be responsible for the English. Terumi, you are responsible for? Japanese checking. Ruben, you are responsible for the design layout. And here we're saying responsible because these are all tasks. そうですね。これからする作業に対しての責任という意味で、こういう時はresponsibility ですね。But do hold us accountable for the result, which is June the 3rd. はい。ということで、私たちが6月3日の出版にちゃんと間に合うように、説明責任をちゃんと私たちが終えるように。Yeah. なんて言うんだろう。Hold us accountable. 責任を私たちに課してください。Yeah. ってことですね。はい。And don't worry, I think even if I do say so myself, it is going to be an amazing book. はい。自分で言うのもなんですけれども、きっと素晴らしい本になること間違いなしということですね。I'm really enjoying writing it at the moment. So I'm very excited. はい。だってもう過去のさ、エピソード聞かなくてもいいわけでしょ。Well, yeah. Well, I would say, we've done it for 4 years now. So there's lots of learnings that happened in, 2019, 2020 that maybe you haven't got time to revise. So we're going to be looking back at some of the key episodes as well. I think it's going to be a really, really educational, interesting book. Yeah. ね、4年分の私たちのいろいろな知識だとかね、なんか会話してきたこととか、話していく中でね、新たに生まれた発想とかありますけれども、そういったものがギュッと凝縮された、すごい役に立つ一冊に、ね、なること間違いなしですね。Yeah. So, thank you very much for everyone here coming to 裏技英語 Live today. Thank you very much for listening at home, at work, jogging, or wherever you may be. Please support us and please hold us accountable. はい、ということで今日こうしてね、東京コメディバーに来てくださっている皆さん、まず本当にありがとうございます。はい、そしてポッドキャストをね、いつも聞いてくださっている方、ぜひこの裏技英語とブックをゲットしていただいて、もしくはお友達に配っていただいて、素敵な外資系、もしくは English using Business Life を送っていただければと思います。これからもぜひポッドキャスト裏技英語よろしくお付き合いください。今週も聞いてくださってどうもありがとうございました。See you next week! バイバイ Bye! Bye! I'm desperately trying to think of another Michael Jackson joke.